Һаумыһығыҙ, эфирда яңылыктар, студияла Лилия Әҙелбаева. Һылыуҡай 2020 бөтә Рәсәй матурлык бәйгеһендә Сибай ҡыҙы Шәүрә Яхина беренсе урын яуланы. Гран-приға һәм төп бүләккә әҙерләнгән автомобилгә Учалынан Ләйсән Шиғаипова лайыҡ булды. Быйыл конкурс үҙенсәлекле булды. Унда Башҡортостанда ғына түгел, ә сит өлкәләрҙә йәшәгән ҡыҙҙар да ҡатнашты. Йыр-моңға маһир ғаиләлә үҫкән Шәүрәгә халыҡ алдында сығыш яһау ҡыйын булмай. Шулай да уңыштарының башында иң беренсе сиратта ата-әсәһе, туғандары тороуын ҡыҙ йәшермәй һәм уларҙың барыһына ла ҙур рәхмәтле. Миңә был конкурс бик оҡшаны. Мин үҙемә тик яҡшы тәьҫораттар алып ҡайттым. Мастер-класстар үттек, төрлө дәрестәр булды, дефиле буйынса актерлыҡ оҫталығы, йыр дәрестәре миңә бик оҡшаны. Был дәрестәр, мин үҙем алған тәжрибәләр, былар миңә әлбиттә алдағы тормошомда кәрәк буласаҡ. Бәйгенең Рәсәй статусында үтеүе бик мөһим. Мәскәү, Санкт-Петербург, Силәбе, Ырымбур, Һарытау, Һамар, Татарстан, Ханты-Мансий, Пермь яҡтарынан килгән ҡыҙҙар үҙҙәре менән матур итеп саф әҙәби башҡорт телендә таныштырҙы. Улар сит мөхиттә үҫһә лә, шул ҡәҙәр рухлы, ырыуҙарын, йолаларын яҡшы белә. Өфө, Бөрйән, Мәләүез, Балаҡатай, Яңауыл, Мәсетле, Учалы, Нефтекама һылыуҡайҙары ла шулай уҡ башҡортлоғо менән ғорурланыуын белдерҙе. Быйыл был бәйге башҡорт стилендә үтте инде. Беҙ башҡорт кейемдәрендә сығыш яһаныҡ, визиткалар һөйләнек. Бөтә ҡыҙҙар ҙа ике яҡтан сәстәрен үреп, башҡортса матур итеп шул сығыш яһаныҡ инде. Бейеү бейенек, дефиле күрһәттек инде Игорь Гуляевтың коллекцияһында. Һылыуҡай бәйгеһе ул минең беренсе матурлыҡ бәйгеһе конкурсы инде. Һәм мин Рәсәй кимәлендә үткәрелгән конкурста үҙемде һынап ҡараным. Шуның өсөн бик шатмын. Һәр һылыуҡайға һандыҡ бүләк ителде. Башҡорт халҡында ул тарих һаҡсыһы, генетик хәтерҙе тотоусы, килен булып төшкән ҡыҙ кейәү йортона һандыҡ менән килә. Әлеге сарала ла ул символик мәғәнәле бүләк булды. Гөлдәр Ҡадаева, Байрас Байбулов, Руслан Көмөшҡолов, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының тарих һәм тыуған яҡты өйрәнеү музейында 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһының данлыҡлы командиры генерал-майор Миңлеғәли Минһаж улы Шайморатовҡа арналған экспозиция күргәҙмә стенды асылды. Республиканың Милли музейы бөйөк еңеүҙең 75 йыллығына арнап әҙерләнгән экспозиция күргәҙмә комплексы мультимедиа ҡарамалдары менән яһаҙдырылған. Ул Рәсәй геройы генерал-майор Миңлеғәли Минһаж улы Шайморатовтың 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизияһының хәрби юлын сағылдыра. Бөйөк еңеүҙең 75 йыллығына арналған йылда бик күп саралар ҡалабыҙҙа үтте. Шуларҙың береһе беҙҙең музейҙа ла бөгөн геройҙар көнөнә арналған 9 декабрь көнөндә инде данлыҡлы генерал-майор Миңлеғәли Шайморатов һәм уның арзаҡлы дивизия хәрбиҙәренә, һалдаттарына асылған экспозиция күргәҙмә стенды биҙәп эшләй башланы. Ул экспозиция стенды беҙгә Милли музейҙан килде. Бөтә ҡала һәм райондар уны алды. Администрация, ҡалабыҙҙың администрацияһына, Милли музей хеҙмәткәрҙәренә һәм беҙҙең коллегаларға сикһеҙ рәхмәтлебеҙ һәм ҡалалаштарҙы, райондан килгән ҡунаҡтарҙы ошо көндәрҙә һәм ял мәлдәрендә ҡарарға саҡырабыҙ, көтөп ҡалабыҙ. 1943 йылдың 23 февралендә дошман тылындағы оҙайлы рейдтан һуң фронт һыҙығы аша сыҡҡан ваҡытында тиңһеҙ һуғыштарҙа Башҡортостандың Баһадир улы гвардия генерал-майоры Шайморатов һәләк була, әммә тыуған илебеҙ батырҙарын онотмай. Рәсәй президенты Владимир Путиндың 2020 йылдың 30 мартындағы указы менән 1941-1945 йылдарҙағы Бөйөк Ватан һуғышы осоронда немец-фашист ил баҫырҙары менән көрәштә күрһәткән ҡыйыулығы һәм матурлығы өсөн Миңлеғәли Шайморатовҡа үлгәндән һуң Рәсәй Федерация геройы тигән юғары исем бирелде. 2019 йылдың 27 июнендә 5-нсе Бөтә донъя башҡорт ҡоролтайы Башҡортостан башлығы Ради Хабиров хәбәр итеүенсә, Өфөлә Совет майҙанында легендар генерал Миңлеғәли Шайморатовҡа һәйкәл ҡуйыласаҡ. Байрас Байбулов, Виктор Краснов, Любовь Карпа, яңылыҡтар өсөн.
Сибай қалаһында 10 урында шыршы майдансыктары асылды. Тирәякка ем таратып, байрам кәйфе биреп ултырган майдансыктарда асканда балалар да, өлкәндәр дә бердәй күңел асты. Сибай қалаһында 10 урында шыршы майдансыктары асылды. Тирә-якка ям таратып, байрам кәйфе биреп ултырган майдансыктарда асканда балалар да, өлкәндәр дә бердәй күңел асты. Иң беренчеләрдән булып бындай майдансыктарда шыршылар Таулы, Сармат касабаларында туканды. Чөнки бында яшәүчеләр үзе барган елда зур кызганыштарга өлгәшкән. Таулыла әйтәйек, Ирәндек үсмерләр клубы капиталь ремонттан һуң уңышлы эшләй башланы. Сарматтың бернисә урамына асфальт түшәлде. 8 метрлык шыршы куелган Мәҗит Гафури исемендәге мәдәният һәм ял паркында ла зур төзекләндерү эшләре яелдерелгән. Бүген безнең яңа елның итеп килгән празднигына без ошо шыршыны асып ебәрдек. Бик матур итеп ул яна, бөтә лампочкалар менән бөтә булган бөтә кешеләрдә уның янып торган уттары менән кыландырып тора. Шуга без бергәләп астык инде. Яңа елда һәйбәт итеп үткәргән, матур итеп яңа елды каршы алырга теләбез инде. Шуга безгә катокка килеп, карагыз, уйнагыз, горкалашып йөрергә була, конькалашып йөрергә була, лыжала йөрергә була. Шуны бөтенләй көтәбез, килегез. Каланың үдәк майданындагы пикселле шыршы ла мең төстәре менән янып тирә-якка ям тарата. Бында быел шыршы гына түгел, мәдәният бүлеге хезмәткәрләр тарафыннан булдырылган төрле бидәүстәр халыкның игътибарын җәлеп итә. Бүләк, кура, ел символы үгез, арт объектлары, дага, йөрәк, кояш рәвешендәге аркаулыктарда һәркем фотога төшеп, социаль селтәрләргә халырга тырыша. Гөлдар Кадаева, Виктор Краснов, Байрас Байбулов, Руслан Көмешкулов, яңалыктар өчен. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам, һеҙҙең менән хушлашам, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.